E fia telefo o si fonga lo mo mai Sāmoa toi whaatala whātu le tātua tanu e le amatango tiu te mga ruenga nefo i yaso. Alo maia, nisi o Tala i mea lo tutupo isi o tātua tanu. O se whiloa i ngā whaamasino i le mototele i sala whai, na tō lau au ili e le whionga le minstam tanga ruenga o whaamasinonga, tai nane le whaamasinonga o whanua maswafa, na whionga ia matamua se umanu vasa te sili pulwhana, nisi o vaenga te tau na toi ti matai le upenga o le ngā ruenga po le pitola au whaamasino, e fōfua i le telon mo whaafitau di wālia e mai, pe a whai e lape pe la lato whaatinuina o la lato tiute. O niso ia vaenga no whai loa le whionga le minista. E fua ilunga o whai tionga na tui nā tu le tele o mata opu atua nai. O le manino leo whai unga e tui na mai le whaamasinonga o whanua maswafa. E mafua eo na whaawinga se le tele o nisi o whai unga o whaamasinonga. O nisi o vaenga o le tasi o le tausanga sa tui nā tu le whaamasinonga. O na tā lia leo o le isi vaenga o le tālo sanga. Ai te ena le isi vaenga o le tālo sanga lava lea e tasi. A leo lea, wa mai ale leo na lawina sei unga se whaamasinonga. Ai ua fiwa tuli whaai unga tusia. O nisi vaenga, wa uma o na saini nisi o whaamasino. Ai o lo tuli pēr nisi o whaamasino e whaasaini, po le malanga fo ia tunu e whafo. A leo lea, o le whese tai o moni maui tu o le whaamasinonga, pe se fo le whaingoi no whanua, maota po se lawa ni ainga, o le toe talo sango nisi o lea tunu, e toe whaamanino le atu se tua o i ua whai i eise whaai ungal whaamasinonga, ai le o manino le ai mai se o ni pine, sa tua oi ni la au te tele po ni niu foi. O le whaanoanoang o le whionga le tamaita e minista, on o lo oadia e mai pēr ia whaafita auli, o le ala leo le whaatautai e o nia o onga whaapea, e soalau pule ma whaatala noa ai a wala tāla whengai, e le ifso swani le tautu i titia po o le fō ia foi, o ni whaai unga e tūla i mai ma a veo ni whaai unga matu ia. Peita ina toi manino lava le fōrasanga le whionga le tamaita e minista, o le upomoni, e le ai se whaamasino e ato o toi lalo o le neilano langi, ma e le mawhai fwoi o na whaamalie na umamana onga o le atunu, a waso se whaamasinonga lava e iai tū manu malo, e iai fwoi le tū e whaia ina. Ai o whai tionga pito i ta tele ma tele atu lo nā o whai, lea ua whorasia nei e umaia le mamalo le atunu i alatu mata opu e whaatau teia, e au ngā tele ta lia le i tū umo le whaamasinonga, e mati ma toe ta pue ai le lātou fwoi au o nanga ina ia manuia. Ai o lo o lātou mana o mia pēle o na sai lava papale ma te talo le atunu, mo le whaatinonga o la lātou pito la au. O le whai unga le vaiaso no sa whaia e ia vaenga su e o whala au whaasai nan tanga luenga o leo. Le whale taxi al te whai foe i le awhio anga o motaa, ma tau fia mai nisi se to ono, wa matai nei ona whai e Yesu e su enga leo, e whala au whaasai na o le aisa ma marijuana, lea na ripotia o lo whaatau i nai te tono le whale taxi. E si lia mal se furu wafe Tala le tino i tupe na au whaatasi mai o tanga luenga o leo. E au fie ma le telo le Tala ni usila ma Australia, au le aisa ma marijuana, na au ina mai te tono le whale o loa ma te tono se taa vale o liuli, o lo tu le iai ia whala au whaasaina. E wha maumonga le tanga ringa o leo le temi nei. O le tūle ina o le whala au whaasaina o le eise te tono Sāmoa, wa whaisi mawa e tele ma ua ta tele te tono le atanu. Wa peilawa o le temi na alia e mai ei le whaatawina o le marijuana. Whai loa se suisi ni o le tanga ringa o leo iau telefou, wa whaisi mawa e le tūle i mai o le tele le mau whaafita au li lo tātu atanu. E whai o whala au whaasaina, o whale e whaatama ia iafi, ai o le telefoi o whaalavelave tauta vale na tutupu mai le whai unga le vaiaso, se tasi o whaavelave i vailoa, ma se tasi foi o whaavelave i le manga whai malifa i le angai i mato tua. O lo talo sanga pēr matanga luenga o leo le mamalo le atunu, ia whai lo atu le matanga luenga ni no whanga lātou te si le fia pē masalomia i foi, ni tangata e iai fiso o ta inga,
e le whaatawina o whala au whaasaina po o lātou whaongaina foi. Wa whailo manino le ofisa sili o whaamasinonga, le fionga papali i John Taimalelangi, e matua le maua te tono tula fono whaamasinonga o whanua masuafa, se malusi anga e mawhai ona tu i nātu se paua i se awhio anga, e lātou te whaatino ini tua i ngā whaasalanga e pe ona whaatino se tasi o awhio anga i sa la whai, e pe ona saisa iei vai ma limo se ta maa matua e fitu se fulua tau sanga o le soifua, tu iei le amo se i tulou, ma amo anga ele malayo le a ayo le nuu, ma se fuafuanga e susunu se i tulou. Ele ai ma se maenga o nei tulafono. Ua whae ai se malusi anga whare tulafono i alim whaipule, e whai ai tu ai ngā whaasalanga, matu iafu ia sa iei tātou iasola. Na whae loe papale, o loo manino lalo le tulafono o whanua masuafa i lea whiwa se lauiva se fulu, na toe teu le lua hafe se fun malefitu, o loo iai lava awala o whaasalanga o whaataatia e ao o na uia e a fioanga, ai le te tau na whaao o le tangata o whaasala, ni ngā yoinga e a fielo na soifua, o se soli tulafono. Ao lai, whaasanga mai whaapea mata o le tulafono. E whaatino loe li whaipule, ni tūlanga o whaasalanga whapena wa a fiel ma manua e tangata, o ko meki are a fiela lo tulafono soli ngā tulafono. E ui ilangona mawhatia o le tamana a fia, ai nei e whaai loa lunga o penga te whaai langi se whaatala noanga, lona wha maa ngalo i lona awhio anga, i le mea no lātou whaia. O na man manunga i le tau le lei o le awhio anga mal whainu u le lei, na ia sau no ai. Ke pui lo ngou, mafu anga ngā rengu le kati. Na ngai la iki. Nei se malam laman ngu ngai. Ba le umba ngā ke ngufu mei. Ngai kamaki. Le mam lama le makongo. Pe ona sila fia e to se fulma le lua i lantou mai le awhio anga na whaatino ina lea whainga. E au fia i matai matau le lea, o loo whaia i eiso e suenga ana matanga ruenga o leo leo. Watalia ina le kāpeneta sana whaai unga, se whautuanga na tu ina mai le tama i tailo i asili, e na ia whaataunu ina vave lo se suenga e whaawa waile mata opu lea e le o tāpunia o mai le so, talu mai i le lua tausanga ua mawai, le maliwa o se tamaititia onga li investea o awa Sāmoa se furuwalu tausanga le matua i le awhio anga o vaitele. O lea whautuanga le loia sili na ilo le kāpeneta, e au fie mani pui ngā i minista o loa a fio lātou swafa i nei mata opo, ma le whaase e tua ngalu o le fionga le minista o le tanga luenga o leo, ona o loa a fia inisio tua inga o le nei lama mata opo. E le whaai unga le vaiaso na whaalawi lo whaalawi tele ai se saunuanga le fionga le suipa le mia, le fionga tuala Josefo Bonifacio, ma ia whaai lo ai o moli maui watu i nā tue so swani su e suenga, e le o iai ni wha mau ninga mau tutu o le tele o isi mau, ma e ono tā pā ini leo wha abitoa su e suenga mai atunu i fafo, la tau te tauli maina su e suenga wha au o le lava mata opo. O nisi o tala mai si o tātou tunu umole ni aso, manuia tele Sāmoa i tiu te mga luenga le a whenga iai, whasoi foia.